Transistor nih. Transistor nih berdiri tongosné, Beli. Main aja. Aduh, yang lo ganti, Beli. Jarang linyak itu, aduh, Pak. Beli. Tuh tinggal ya, Beli. Oh, bapak itu romantis gati pasti tuh meliang panganggo kurenané tuh, Beli. Ini pang kita nak ngelap makurenan mari ya, Beli. Lu ada tuh romantis sih, banyak ajak nyanyi. Apa romantis? Rombongan makan gratis. Banyak, eh. Beli, awas selendangnya, Beli. Beli, itu yang udah jatuh, Beli. Beli, udah ada cuma tuh. Beli, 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 beli. Beli, takut beli itu jadi kasur itu deh, cepat nyangkut. Romantis dia aja kedagu. Nganti magelut tangan, ikut magelutan gitu, aduh. Palingan awaké ngelah magelut gitu. Nyak mesra gitu. Oh, iya, aduh. Aduh. Kita awaké ngelah kurenan nyak magelut gitu. Aduh. Beli. Bi, beli romantis gati, nak. Pasti beli yang panganggo kurenan beliné, oh. Ini beli yang panganggo. Men, ngujang beli dini? Icang pegawai dini, nih. Dong kidik, Nyai, dong kidik. Kadang tuh romantis. Mukité join, Nyai. Bapaknya lagi pergi tangan-tangan. Romantis sih bapaknya. Apa romantis? Ya, ini leben kejang beliné awaké tekornya. Bener, Nyai. Harus disangin deh nih, Pak. Beli minyak tepuk ada romantis, Jang. Icang jejeh main ini. Jadi gitu. Yang kejang malu juga. Ini mudah-mudah, beli. Hah? Coba ini kualitasnya lebih dulu. Oh. Mudah-mudah, beli. Oh, mudah-mudah. Ada diskonnya. Oh, ada diskon? Ada diskonnya. Oh, mumpung diskon, beli. Mumpung diskon, beli. Nah, nah. Itu lagi, Bu. Iya. Saya hitung ya. Kuda nih makejang, Bu? Bu, ini jumlahnya 10 item, Pak. Ya. Totalnya 520. Oh, nggih, Bu. Iya, iya. Murah sekali. Nggih, murah. Murah, murah sekali. Iya, murah, iya, cuma gini, Bu. Tiang makta pis, bawa uang niki cuma 20.000, sedengan meli selendang ajak bunga pucuk. Nah, carané, Bu, nggih. Nih, aba kurenan tiangé tanjang di Peken Sangsit 600.000 maan susuk nih, Bu, nggih. Ya, langsung begitu tanjang. Aduh. Nah, cang mulih bu mati begitu kurenan kéné-kéné. Nah, Bu, nah. Tanjang bejak dagang pindangé di Sangsit, Bu. Emangnya aku barang? Nggih, ayo, ngomong-ngomong, sing tuang.